Alhamdulillah, akhirnya aku kesampaian beli kulkas baru. Dikarenakan kulkas yang sebelumnya udah minta pensiun setelah 10 tahun, akhirnya aku kesampaian beli yang baru. Ini merek LG. Yang aku suka ini tempat penyimpanannya besar banget, guys. Kulkasnya udah ada 2 pintu dan 1 pintu door indoor. Jadi kalau mau ngambil minuman tinggal dibuka aja deh pintu kecilnya. Udah ada fitur hygiene fresh, jadi makanan ataupun sayuran tahan lebih lama di kulkas dibandingkan kulkas lain. Untuk listriknya dia 110 watt, jadi menurut aku ini worth it banget. Untuk link produk bakalan gue taruh di bio.